Хоруга диэн төрөппүттэр оҕолоро хайдах балаһыанньаҕа эгэ туттаралларын ону билсэллэрин курдук диэн. Сөп, онно буолааны биһиэнин буолааны туохпаны бу улуус киэнин бүгүҥҥэ туруоран биэрбиттэр. Ол иһин бүгүн ыҥырдыбыт. Бүгүн оттон туохха алта оҕо баар алта оҕо выпускниктаахпытыттан хас биэс биэс төрөппүт баар. Биэс төрөппүт баар. Уонна Э, били күн наары кэлиэхтээх. Ото хойутаан да кэлбиттэр киирэллэр диэҕэ, онон иһин биитини туоха киириэҕэ. Һэп уонна оттон туоха нэһилиэкпит главата Хэмэхэмэйлабыс бээтинэн анда көрө-истэ туоханан чувствуйдуу кэлэн турар. Этинэн хаанан онон буоллаҕына туохха манна пуппуйэбит диэн маннык туттанар видеокамеранан барыта буоллаҕына туохпут барда санитарнай туоҕа бартын тутуһуохтаахпыт диэн бары паспордаах кэлэллэр, ручкалаах кэлэллэр уонна кэллэхтэринэ ити барды металлоискателинэн барыларын бэрэбиэркэлииллэр. Онтон дьэ киирэн туохха кабинеттарга киирэн олоруохтаахтар. Ити кумаатын? Ити паспора, паспорбутун уларыттара биэрбит. Онтон билигин буолан туохпут хаалыныаҕа, ону бары буоллаҕына туохха киирэбит аудиторияҕа. Онно барбыт. Сканер, принтер, уонна бу компьютер баар, онно токуонна Атын, атын, отчестволарын, паспоргытын көрөммүт суруйар. Именно паспорга хайдах киирбитини. 09 04 22. Франция хайдах барарын эт хааммытынан, эт кулгаахпытынан, харахпытынан, илиибитинэн суруйан бэрдэрдибит. Чахчы киһи үлэй курдуга истэн мэлдьэр буоллахпыт. Манна непосредственно качественно бюджеттары булан, а так буоллаҕына туга сокуон эгин сокуонунан кутуран туохтарга көрдөххө чахчы туох киһи мен кудуру бэйэх чаатына миэхэ халыттан Онон бу манна Анастасия Федосеевна эппитин курдук оҕолору билэн биһиэхэ кыыс ыгылатаҕына Ол быһыытынан оҕолор эрдэгиттэн анаммат тренер Киирдиннэр, көрдүннэр, ырыттыннар. Но биир өттүнэн аныгы оҕолор биһиги турбатахтар, аны туохтар противниктайдар. Уонна токиннар манна икиһэ синнэри барытыгар күн айы усталтан эссиэтэ буолар. Биһиги манан туран аҕа баспыт. Мен ханы уон иһин суоттаабыттан иккитэ өптү, өс өптү.